Abamenyi bensemo ye bunge yabo machoge chachi menye kaunti ya Kisii nigo basemiwe gusira umuroberio bogwaka na wetera aso kubwata chikura ase chabisi cha Huduma Center ukwana kurwa chinsemo cha misesi ogembo paraine egetuki na boigo sengera ekiombe ya Jubilee gekoragwa nere rise orondo Zakari Onduso amano mwarakati umanyikanite una Endruche nigo basabire umugusi weso kemaiso marore na gusira ekiama ya Jubilee na boigo kumwenekeria Daktari Fred Matiang'i obobui anene ase chikura cy'umwaka bw'ekiri 2025 muri kito Gilbert Kobi utwareganirie orobotyo abamenyi bensemo ya mwachoge chache nigo benyorire ase ogwochonyera ko bakorwa obumanyi igoro yogochonyera ko bakwerikia koba abambwatani bekiama ya Jubilee na ase omurobyo ogocha komugwatesha uyo kuriye keruge kyase ekerugo president oyigo bakuriye biro awetera ase birogo yunyako bikuriwo byobujumbe ubugabana bwimene ne birogo asensemo ya mwachoge bwa chache Harambe Mwanje Matiang'i Moiralia Maiga Into party yeito igekoro kwa Jubilee. Mama ete party ya Matiang'i. Mama ete party ya Matiang'i. Na kiekoro kwa Jubilee na kiekoro kwa Harambe Sugoi nigo abaraya bayiga akuriye birogo abanya ko bagwesokya ko babumanyi abamenyi benseme yiga kubwata chikadi nabo yigo kwebwatanya nekiama ya Jubilee na asogocha kumugwata si Fred Matiang'i kabo murayi gwense aso mwaka 2027 Zakari Onduso Nyamatari Seba Kondoko Olympic umufuasi omanene o Jubilee kurubu machoga chache umurwanira rwekero kyo bunge kya machoga chache asebo machoga chache no twachakeire asengenjo yogo popularize gose okoni kiama ya Jubilee no mumanyete omosike Fred Matiang'i nere a candidate ya Jubilee presidential candidate yonere tokonia na konia party yaito elinda bagusiba minto bamanyenga ntobwate sawali tokogenda Fred Matiang'i no mwana wa bagusi igo gangusi no twachakeire elinde party yaito etware mandate asaba Kenya bonse na bagusi bonse bamanyanga manganayo na bari kabireyo so ngoncho kana tole to abantu amasakala ko batebi gore registration ekaranta ke abantu baito bonse ba register as a party ya Jubilee elinde tutware mandate korugusi ya Jubilee abantu babered kero monda manyanga Kisii Jubilee basabiro go chamu ko mugusi cyo ko bakumna ekebekerero igo cyo ko bakonya bari bakuriye kerogo kurwa sensemo ya Jubilee nabo igo etunyara ko bagiye guwa kwa kikurekiga ase ogutsira Fred Matiang'i abaminto mono leaders bari bakubulia ebirobo korwa ase ekiama ya Jubilee aspirants abo mo MCA abo mo MP omo governor omo senator mo woman rep andons onyogo kubulia ekerogo ekega ase party ya Jubilee narenge ko basorora nino bana muri leaders ase binyora ali ese mokorwa kamuranje tebya abantu baminto babwate ekura ono gusaba kwabo nkolianga abanyako bakubwatesibwa na bakichikura nabo nomba lyutunya ko bagutimuka aso kuchunya ko bakuriye ibirogo yiga byebirengo aw engikuru sensemo ya machoge bwa chache me county ya Kisii ngori bwatereka temama litane Gilbert Kobi.